Ko lah barekor ko? Lah barekor. Mangecek nan dia sagan, Bang. Pakai lipstik lo ke. Ya. Serius ko? Iyo, serius, serius. Ah, iyolah, lanjut, lanjut, lanjut. Sorry penonton, tadi wak sadang balepong. Nyo ambiak se di Baim ko. Tapi wak lanjutkan se lah, dak masalah tu. Ko makanai masalah lipstik kan. Lepong sitik ko, iko sangat paralu untuak padusi. Lepong sitik kan punyo padusi sabananyo, tapi laki kan dak baa makai lepong sitik, dak masalah kan. Lepong sitik ko gunonyo lah, iko untuak bibia padusi. Jadi padusi kalau pakai lepong sitik kelihatan rancak. Ya. Jadi guno lepong sitik ko adalah mamparancak bibia supayo penampilan awak labiah wah. Tapi lepong sitik ko maha bali ko, pemirsa. Maha bana ko. Jadi supayo lepong sitik awak dak capek abih, bagi nan induak-induak ko, amak-amak, adiak-adiak atau nan gadih-gadih kini, iko caro mamakai lepong sitik supayo nyo tahan lamo. Ko videonyo. Jadi, pemirsa, itulah video caro mamakai lipstik supayo labiah irit, labiah hemat. Cubolah di rumah deh. Tapi ingek, yo, jan sampai kanai gigi. Lah, nah, itu dulu nah. Assalamualaikum.